Sak semenn nou tann de nouvo skandal dan lepei. Le de dernie, se Petrotrade e MauBank. Malerezman, pena parlman, pa pe sieze pou lemoman. Kouma ou panse ou pou fer pou soulev inpe sa? Mo bien, bien trakase, mo dir ou fran, mo bien, bien trakase, parski mo gagn linpresion ki telman skandal pe siksed a skandal, pe swiv skandal, ki, fason de parle, mo dir, lapopilasion pe blaze. Lapopilasion nepli soke. Kom par exanp, sa ka Petredec. Li inkrwayab sa zafer Petredec la. State Trading Corporation rule out Petredec. Dir, Petredec inn fer malonet ar nou. State Trading Corporation, nou pa pou donn, letan nou pou fer tender, li exklir de sa tender. Sipa konbien lezot firm internasional pran par. Swiv tou enn prosedir. Pran seki pli bon marse. Ala, si ena dimoun inn koutchou-koutchou, inn koze, ala, Petredec vini ofer. Li pa ti inn tender, li ofer enn pri mwins ki sa pli bon marse la. Bien mwins. Me pa kapav fer sa. Apel insider trading, sa apel frod. Se kont tou lozik e lalwa de bann tenders. Sa kou la State Trading Corporation, so board deside, abe anou ofer seki ti mwin ser la, anou ofer li omwin, si li align li lor seki Petredec inn ofer, ok. Sa osi firm la dir wi. Firm la align li lor seki Petredec. Malgre sa, Petredec bes ankor enn tigit. E la, zot gouvernman, Konsey de Minis, silvouple, pa State Trading Corporation, Konsey de Minis, inn pran desizion e inn pe donn sa Petredec. Me ena kes lapolis ladan. E tousala pou reouver pli divan sa. E mwa, zot konn mwa, mo pa, seki inn arive depi dernie eleksion, sipa konbien kes inn reouver dan vid. Mwa, mo pa travay koumsa, mwa. Sa, dan ka Petredec, li sokan. Aster la, MauBank, lot la ti dir, enn sou larzan piblik pa pou servi pou sort dan sa BSBI la. Par miliar inn fini servi, ikonpri dan MauBank, inn inzekte larzan piblik par miliar. De miliar inn inzekte. Alor, aster la pe write off bann det kouma inn paret dan zot prop lagazet. Enn demi miliar de write off pou misie Gooljaury. Ena la. Donk, mo pa kone konbien letan pou skandal apre skandal, enn deryer lot koumsa, me mwa, seki mo demann a lapopilasion, e sirtou a bann zenn, gard zot kapasite det indigne. Napa rezign zot a tou seki nou pe trouve depi dernie eleksion zeneral. Donc c'est un peu vivement la rentrée parlementaire aussi, là. Ba, gete, taler la, nou ti koz le kongre du MMM, finn enn mari sikse, me la, dan lemwa oktob, li enn mwa politikman inpe kre. Se enn mwa tre ranpli avek bann aktivite reliziez. Donk, nou pou pas par inpe enn ralantisman de la soz politik. Non, trev pa lemo, enn ralantisman parski ena tout sort aktivite reliziez. Nou pou ale koumsa ziska lafin oktob, ziska Divali, a lafin de oktob, e answit la rantre parlimanter kelke zour pli tar. Donk, nou, de nou kote, enn fwa ki sa peryod de ralantisman la inn traverse, probableman ki nou pou redemar avek enn miting piblik a lavey de la rantre parlimanter, lie a la rantre parlimanter. E zot inn organiz zisteman enn seri de miting dan bann sirkonskripsion ki deza a lazenda pou le MMM? Non, nou koumans enn soz alafwa. La, seki nou ena a lazenda, se tre probableman enn miting lie a la rantre parlimanter, donk o rol di lider de lopozision osi. E la, nou pou reprann nou bann kongre rezional. Konbien miting nou pou fer, tro to pou dir. E plizier fwa nou repet li ki MMM pe al dan prosenn eleksion sel. E sirman ou kom Premie Minis, dan enn kabine fantom. Setadir, eski ou panse, ou pa panse, ou ki ou pe al ver enn nouvel defet, enn neviem defet, kouma petet, ou... Wi, san dout. Ou kone, dimoun, ou konpri, ou mem memwar paret bien kourt. Probableman parski MMM ti pe al ver enn defet an 2010, kan nou ti pe al tousel dan eleksion avek Paul Bérenger, Premie Minis evantiel, probableman dapre ou lozik, parski nou ti pe al ver enn defet, ki bonom Jugnauth inn galoupe, inn vinn sap Ramgoolam. Si bonom Jugnauth, MSM, pa vinn ed Ramgoolam an 2010, MMM gagne avek Paul Bérenger, Premie Minis, 5 an. Dimoun bliye. Me kouma dir, zame sa inn arive. Inn bour an dezord pou anpes MMM gagne tousel. Bon, mwa, mo gete, mo lasante inn revini plin-plin. Bon, mersi a tou dimoun ki'nn donn koudmin, bon, me, right. Mo santi mwa mari for. Mo pli kirie ki zame pou aprann ankor, pou, right. Me kanmem, mo ena konbien bann ane lor mo ledo. Donk, apre la dernier defet elektoral ki nou'nn kone, mo'nn met mo leadership du MMM lor latab. E li ankor, li an permanans lor latab dan MMM. Me zot inn demann mwa, non selman res le leader du MMM, me nou'nn deside, mo respekte bann desizion du MMM, nou'nn deside ki nou pou al tousel dan prosenn eleksion zeneral, kouma nou ti pe fer an 2010, kouma nou finn fer, pardon, an 2010, avek Paul Bérenger, Premie Minis pou 5 an. Mo respekte sa desizion la, nou pe travay dan sa direksion la. E pou deputy leader, ou pankor deside? Non, mo pou swazir mo moman. Wi, la, nou'nn pas par enn kongre. Dapre mwa, eleksion pa lwin. Zot konn mo lopinion. Mo panse eleksion pa lwin. E fode pa ki eleksion lwin. Parski mwa, mo pa dakor avek sertin dimoun dan MSM mem. Kan mo tann chief whip gouvernman vinn dir, si ti nek mwa, Pravind Jugnauth vinn Premie Minis dimin mem. E se enn mank de respe vizavi enn dimoun ki'nn eli Premie Minis. Donk mwa, mo pa pou bouskil Anerood Jugnauth. Mo pa pou mank li direspe, kom sertin MSM, zot mem zot pe mank li direspe. Me anmemtan, mintnan ki li'nn dir ki li pe ale avan lafin de so manda, me fode pa sa trene tro lontan. Pei la dan enn sispans, pei la an pandan, kouma dir enn bon koze kreol. Donk, mwa, mo fer konfians Anerood Jugnauth, li'nn touzour enn patriot, mo pa krwar li pou fer so ditor a so pei a lafin de so karyer koumsa. Donk, mo fer li konfians, mo pa pou bouskil li, mo pa pou mank li direspe, me mo fer li konfians ki li pa pou les lesoz trene e li pou step down kom Premie Minis dan enn dele rezonab. Mo servi enn expresion rezonab, dan enn dele rezonab. Selman seki mo dir osi, se ki Pravind Jugnauth pena ledrwa de vinn Premie Minis dan sa fason la. Li pena enn manda. Ti'nn prezant Anerood Jugnauth kom Premie Minis pou 5 an e li'nn eli pou 5 an. Pravind Jugnauth pa ti lor radar ditou. Me nou pa enn monarsi, nou pa enn dinasti. Me zisteman, li donn lareplik a lopozision set semenn si la. Anfin, si ou trouv sa enn replik, li dir koumsa ki li enn eli di pep. Me bien sir. Pa parski li apel... Li'nn eli Premie Minis oubien li'nn eli depite? Me mo gagn linpresion li inpe dan konfizion, ena enn diferans ant eli kom enn Premie Minis, prezante, eli, e eli kom enn depite. Me li inpe enn ti lespri, piti la. Me aparaman, li ena inpe problem pou fer sa diferans la. Me ena enn diferans. Li'nn eli depite, li'nn eli di pep dan enn sirkonskripsion. Nou pa enn monarsi, nou pa enn dinasti, li pena enn manda. Donk, li inportan pou Moris, parski pei la pou vinn ingouvernab. Nou, nou'nn touzour respekte lakonstitision a la let. Mo rapel zot, premie fwa MMM al dan eleksion 76. Nou gagn 34 depite, Travayis gagn 28, PMSD gagn 8. 34, 28, 8. Me nou ti bizin invite a form gouvernman. Me bonom Ramgoolam inn konn servi konstitision 28 plis 8, fer 36 kont 34, nou'nn respekte. Donk, nou pou kontigne respekte la konstitision skripilezman. Selman, politik, moralite, li enn lot zafer. Li pou enn eskrokri politik si Pravind Jugnauth vinn Premie Minis san pas par eleksion zeneral. Donk, se poukwa mwa, seki mo demande, se bonom Jugnauth step down dan enn dele rezonab, e dan enn dele rezonab, Pravind Jugnauth vinn Premie Minis. Me dan enn dele rezonab, nou al dan eleksion zeneral. Mo'nn koz lakonstitision. Mwa premie dimoun ki atir latansion, ki rapel tou dimoun ki lakonstitision dir, lakonstitision dir ki la prezidans de la Repiblik, misie ou madam, la prezidans de la Repiblik, kan ena pou nom enn Premie Minis, li gete. E selon so lopinion, li trouv kikenn kontrol enn mazorite, li pena drwa, li ena devwar de nom sa dimoun la. Donk, demin, prezidan de la Repiblik nom Pravind Jugnauth. Mo pa pou al lager ar li, mwa, parski lakonstitision la donn li sa devwar la. Me Pravind Jugnauth pou, inn rant san pas par eleksion zeneral, san ki li ena enn manda, donk li dan lintere di pei, ki dan enn dele rezonab, nou al dan eleksion zeneral apre.